Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, tolhas mahita tu minggu ujung tahun ni Huria, di tanggal 20 November tahun 2022 on. Hatani debatana gabi jamita tu hita, imana tersurat di sada Korin bidu 15, mamuka sian ayat 50, jala marhaujungan di ayat 50 alu. Songonoma na tersurat disi. Odo na hudok disi alia kadongan. Dang tarbahe sibuk dohok mudar manean harajaun ni debata. Jala dang tartean na olo busuki hatot tongoni. Hahomiodo na hudokot tuhamu. Dang na saluhut hita modding, alay saluhut do hita paubaon na. Topu di bagasan sakiduk mata, di pakuling ni sarune na parpudii. Ay makuling masarune, gabihehe maakanaung matei, tu hatotongon, laos paubaon na maangguhita. Ay ikon hatotongon do manuluk na olobusukon. Jala hangungulu na manotong do manuluk naolo mateon. Aidung disolu hatot tongoni naolo busukon. Jala disolu hangungulu na manotongi naolo mateon. Disima jupang hata na tarsurati. Nunga tarbudut hamatean. Nunga soluk hamonangan. Jo hamatean didia hamonangan mi. Jo hamatean didia sorop mi. Alay dosa do sorop ni hamatean, jalapati kido guguni dosai. Alay mauliate madidebata, napamonak kita marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Ope hamuak kadongaku na hinaholongan, marsihohot jala somu bauba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani, ay diboto hamudo. Dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Ido yang gosahat ni turpuki. Horas madihita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan. Nuaing sahak mahita di minggu ujung tau kuria di bagasan tahun 2022 on. Nunga tadalani ka ari minggu dohok bulan di tahunon. Ratung mas segodang do naung Jepang tak. Akanaung tajalahi, ra adong muse dope naso Jepang ta. Hape nung humaluja hita majalahi. Manang na dibagasa taunoddo gabi tubuh sakap ni rohatta. Laho si patu paota tujuluan niarion. Songon parhusor niariat tuborngin. Manang songon pargati niari tuari na mangihut. Songoni malam tugadana itadai asim nisira. Manang pengalaman di golutta. Molo tapai hutihut na masa nuaing dia kabangso na di Portibion. Sian masa sorimago di siala kopit 10 sia. Nasahat tu taonon pakkorhonna. Dang saya dope pangotak ni sorimagoi. Masa muse maha maolon ni ekonomi politik. Di siala ni parporangan ni bangsona asing. Saluhut na taida di bagasan pardalanan ni ngulutta sahat tu ujung ni tao kuriaon. Ima gobaran na met sian pardalanan ni ngulutta. Suang songoni nang pardalanan ni Portibion. Damang dainang. Di minggu ujung tao kuriaon. Naing saor majamita sian surat ni Apostel Paulus tuhuria na adong di Korin. Marhiti turpukon. Di pasahat Apostel Paulus matuhuriai taringot tu hamonangan niak kana porsea di Yesus Kristus. Parjolo di dokma taringot tu haheheon niak kana mate. Manang haheheon di daging. Di jolo ni turpukon nunga di patorang Apostel Paulus taringot tu haheheon ni dagingi. Alay dang tarjalo ni huriai. Di siala mangihuton pangatusion ni halak gorik. Taringot tu haheheon ni. Lumobi di haheheon di daging.
Di bagasan pangatusion ni halak goriki didok naramuddo yang godaging. Songod dia ma pardomuan ni toddi imuse tu pamatang manang daging naramuni. Di siala pangatusion nima tung masay maoldo jaloon ni jolma songoni nakuria taringot tu haheheon di dagingi. Ido bahe dido Apostel Paulus di ayat 50 hira na manulupi pangatusion ni halak goriki do ibana di hatana. Manang istilah di bahasa Indonesia imahata paralelisme sinonim. Gabi dido Apostel Paulus ma. Dang tarbahis sibuk dohok mudar manean harajaun ni debata. Jaladang tartean naulo busuki hatot tongoni. Dido Apostel Paulus pehatai asa dalan na doi laho manguduti hatorangan si pasahatonna. Ido bahen dang say di si hatana. Diuduti apostelido muse maddok. Hahomion ni debata doi. Manang misteri ni debata. Damang dainang. Hahomion ni debata na marhuaso si tutuido. Haheheon ni pamatang ni jolmai sian hamatean. Ido bahen maol jaloon ni jolma naung hehe Tuhan Yesus sian namate. Nagabitu busuk-sukun namadok. Molo hehe Yesus isen apa heheon? Alusna ima hahomion ni debata naso tardudo ni roha doho pikiran ni jolma. Damang dainang. Dungi diuduti Apostel Paulus do maddok. Dang nasaluhut tita modding. Alay saluhut do hita paubaon na. Paddohanon dapat tuduhon gobaran ni hari hahehioni. Doho namadok. Dang nahamatiani na niodolhon na. Alay taringo tuhamu baon ni pamatangido na pinay baru ni debata. Topu jala sakido mata do masay. Dung makuling sarune manang nafiri na parpudii. Disi pahehion ni debatama akan amate jala paubaon na. Damang dainang. Naulo salpu dongolutta siya portibion, songoni nang pamatang tape. Dang manot tongon, naulo busuk do, jala nalaho salpu do yang go pamatang ta. Mula tu pabuatan nahian, na siya tano mula musegabetano. Di sialani i, unang mamarguru hita di pamatang, manang na dirajai pamatang, alay sa guru di debata mangulutta. Na nirajaan di toddi di bagasan panugunugun ni toddi ni debata. Ay toddi ido naso olo salpu. Jala hinorhon di partoddion di debata ido. Jakonon ni jolma haheheon na siya debata. Marhite-hite Kristus Jesus. Ay molo somangulu do partoddion ni jolma. Doson naung mate doi. Nang pemangulu jala hipas pamatangna. Damang dainang. Di siala nang madabu do jolma itu bagasad dosa, jala mangihuton pati ni debata, hamatean do upa ni dosa. Ay upa tinuhor ni dosa do hamatean. Ala ni dosai, mago do hamuliaw ni debata di jolmai. Dang tarbahen di jolma namar dosai, asa malua ibana sian hamateani. Ala naung saluhut do mardosa. Alay mauliate marohatta di debata, naung Roma no potita jolma na mardusaun. Debata na manotongido hatot tongoni. Jala ibana do na Roma no potita jolma naung dihamatean ala ni dosa. Disoluk Tuhan Yesus Kristus do dosai. Gabi mardosa ibana naso mardosa. Dung disoluk dosai. Dibuam ma tu hamatean na. Di bagasan hamatean di Tuhan Yesus Kristus sido ditobus jolmai sian uhum hamateani. Di hamatean di Tuhan Yesus ma dipatalu dosai. Ima sorop ni hamatean. Nung ngatalu dosai. Di bagasak kamatean ni Tuhan Yesus Kristus. Nung ngatalu sorop ni hamatean. Dang margugu bidosai mabuat jolma na porsea di Yesus. Asa tu hamatean. Jo hamatean di dia hamonangami. Jo hamatean di dia sorop mi. Di sialani di pasaha Apostel Paulus ma dia do nalaho si hangulu honoton ni huriai. Didok ope
hamu kadong aku nahina holongan, marsihohot jala somu bau bamahamu, jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay di boto hamudo, dang magopo halu jaum muna di bagasan Tuhani. Asa marsihohot jala somu bau bahita di bagasan haporseaon di Tuhan Yesus Kristus. Nang peso taratusan sakap doho pabahenan ni Tuhani, ima hahomion manang misteri ni debata. Molo sudedo taboto detail ni sakap doho pabahenan ni debata, sisukunod doy. Debata situtudo na tatadday manangdang. Alansian pangatusion na marujahan tunatar surat di buku na badiyay. Dakaduduan ni jolma debata. Jadi molo adong debata nabui tardudu ni jolma dang debatai. Molo di hata Latin na didok debatai. Ima na immanen dohot na transenden. Na immanen ima debata na saor dohot tita jolma. Songon na pinatupan ni debata di bagasan hatana na pinasaorna. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus na saor tu jolmai ima na tajou Immanuel. Jala di bagasan tod di porbedia. Ima tod di ni debata na manugunugu akajolma di bagasan haporseaon dohot di partodioni. Dang dau debata. Alay dono do ibana dia kana majo ibana. Alay dohot do debatai na transenden. Naso tardudu sakapna. Dohot akapabahenanna. Naso tarpatupan ni jolma. Molo di debata. Dang adong naso tarpatupa. Damang dainang. Di debatai mahita marsihohot. Jalalam sumurung mapakko besiot tadi Tuhani. Aidang magopo halujaon di bagasat Tuhani. Dido Apostel Paulus pesongoni, asa unang madabu do huria di bagasan pangatusion na mangasaho bilang-bilang ni hajol maun. Ima pangotak ni pangatusion ni halak gorik na mangasahon logika na. Tutu molo di pangasahon logika na terbatas doi. Dang haatusan haheheoni. Hape dido hata ni debata, adong do ari haheheon. Hape dang masuk tu logika. Molo say di pangasahod do logika na, bohama bahenon porsea di hata ni debata? Bohama bahenon porsea di debatai? Na mangasahon logika ima, na makorhon sumurut sian haporseaon, dohot ulaon pangatusion di partodioni. Sasitong na damang dainang, dia kana mangasahon logika na sabing, nalaho mga tusi partodionido na mabahen gabi magopo nguluna. Di bahenima, di paingot tuhita. Ianggo haporsiaw ni, dang logika sabing si pakkeon. Ay molo masuk logika do, dang apala perlu haporsiaw ni. Songon natar surat di Heber 10 sada ayat sadai di dok. Alay yang go haporsiaw ni, pos niroha doi dia kasihirimon. Jala pamotoan nato tu taringot tu naso ni ida. Jadi molo sa iko masuk do tu logikata, manang masuk tu bilang-bilang ni pangatusyota, dang perlu haporseaon. Alay dia kana porsea, pors hitutu rohana, diganup nasa sihirimonna, ima dihata ni debata, dohot disaluhut na padan di debata, dohot diaka nabinahen ni debata. Disima marpos di roha, pos rohana, dinalaho mangulahon hata ni debatai. Damang dainang, hobar tu jamita di bagasan minggu ujung tau kuriaon. Imanagabi minggu parningotan dia kanaong mate. Taingok maa kanaong majuluani hita. Boido-ido ngata, keluarga ta, nang sisolhot ta. Tu dia do nasida dung mate, dung ita sulikki mamusia dirit tabi. Tu dia do hita dung mate hita. Dia kana porsea di Yesus Kristus. Jala mangulu di bagasan hasitongan ni haporseao ni. Tutu marlas ni roha do ibana
marningot ari hama matenai. Disiala hamatean gabi parhitian tu haheheon, dohot tu hanguluan nama notong rap dohot amai. Taingok mahataon, memento mori, ingot ari hama matem. Marujung dongolut tasia portibion, parsato kina do di hasianganon. Manang sadia liling pehita mangulu di portibion, gajang manang jepek, unang magopoi. Marsihohot mahita di Tuhani, lam sumurung nang pakkubasyot tadi Tuhani. Las marohatta, aidang magopoi, nunga talu hamatean, nunga sahat hamonangan, nunga sahat hanguluani, upani saluhutni akan aporsea di Tuhan Yesus Kristus. Tuhat taima namadongani mangaramoti hita, jala margogoyho kita, dinalaho makahanguluhon hasitongan ni hatana. Amin.